was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain, I felt alive and I can't complain. But no, take me home where I belong. I can't take it anymore. Data Badan Pusat Statistik BPS 2021 menyebutkan limbah plastik Indonesia mencapai 60 juta ton per tahun. Indonesia pun dinobatkan sebagai negara penghasil sampah plastik laut terbesar kedua di dunia. Berdasarkan penelitian yang dilakukan, apa dampak dari ini semua? Berbahaya bagi keberlangsungan rantai makanan, mencemari air bersih, tanah menjadi tandus dan tidak subur, pemanasan global, dan yang terakhir mempengaruhi polusi pada udara. Indonesia diprediksi masih akan menjadi negara penyumbang limbah plastik terbesar nomor 2 di dunia. Lalu bagaimana? Saya Ismadani melaporkan.